Así que ahí podemos ver por allá, vean, un pequeño incidente. Se le llenó de humo allá, vean la gente corriendo. Señores, porque esta fogata acaba de agarrar fuego, señores, vean. Ahí podemos observar y vean por allá. Allá toda esa gente ya le cayó el humo. Qué barbaridad. Ahora sí agarró para arriba. Vean el humo, señores. Pero déjenme comentarles que Suecia tiene buena la capa de ozono. Así que no hay problema, gente. También en Suecia se respira el aire más puro del mundo por la cantidad de bosques, pino que hay en este país. Así que ahí podemos ver.